Tracker Automotive ta un kompania lokal ku ta tresiendo awoki un marka europeo, un di e top dos markanan europeo na Aruba kual ta Renault. Tracker Automotive nos a test e markanan ki kaba pa wak e durashon di e outo den nos karentenan i nan a sali hopi bon i awoki nos a disidi di trese pa e publiko rubiano na un bon prijs. E experiencia ta hopi bon. Nos ta wordo gerate riba diferente website riba customer satisfaction y mi por bisa cu nan ta sta hopi hopi bon gerate dor di turistanan mes. Well, e marca en general ta un marca europeo di mas di 120 aña di experiencia. E autonan ta wordo digamos asembla na Europa, South Korea, diferente parti di mundo. E ta un di e mihó markanan europeo aktualmente i Renault ta hopi renombrá si na Latinoamérika tambe si. Kinan na Tankileander nos tin nos showroom di kual bos por wak tur e modelnan ku ta available kinan na Aruba di Renault. Anto bra nos tin nos after sales ta bai ta na nos amigunan di Garage Cordia. Dus pa mas informashon pasa kinan i nos lo yuda boso na Tankileander 170. Test drive lo wòrdu hasí tambe kinan. Nos tin un ruta pa test drive, bo por test drive model di outo ku bo kier. E modelnan ku nos tin, nos ta kuminsando ku e mini SUV ku ta e Kwid na 25 mil. Hopi importante, tur nos preisnan ta ku BBO. Si e Kwid na 25 mil, despues nos ta sigui ku e Duster, nos tin tambe na 43 mil, nos tin e Capture ku ta un otro SUV na 48 i nos tin tambe e Koleos ku ta kai den 6,9 ku BBO, dus sedan nos tin Logan den 34, dus nos tin algu pa kada kartera, sigur ku si. Si, bos por kontakta nos libremente na 587 20 28, ta ripití, 587 20 28, nos ta riba Instagram, Facebook, dus tur kaminda nos ta. Nos ta habri di djaluna te djabièrnè di 8 pa 6 i djasabra te ku 1 or di mèrdia.